Бисмиллагь, алхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь. Киналго гӀадамазе бокьула жодер рукъалда жаниб шайтӀан лъугьинчӀого букӀине, малаикзаби гьенир жанир лъугьине ва гьеб рукъалда баракатги лъезе. Жиндаса Аллагь разилъаяв Абу Гьурайра абурав асхӀабас бицун буго: ХӀакълъунго, рукъ гьеб рукъалда жанир ругел агьлуялъе гӀатӀилъизе буго ва гьеб рукъалда жанир малаикзабиги лъугьине руго, шайтӀабиги гьижра гьабун гьениса нахъе ине руго ва гьеб рукъалъул лъикӀлъиги гӀемерлъизе буго, щиб гьабунани гьеб рукъалда жаниб Къуръан цӀалулеб бугони. Ва цогидаб рукъ гьеб рукъалъул агьлуялъе къварилъизе гьеб рукъги буго, малаикзабиги гьижра гьабун гьениса нахъе ине руго, шайтӀабиги гьеб рукъалда жанир рачӀине руго ва гьеб рукъалъул лъикӀлъиги дагьлъизе буго, щай гьеб рукъалда жаниб Къуръан цӀалулеб гьечӀони.